Já, komið þið sæl. Þá ætlum við að byrja á umfjöllun okkar kafla 7 í kennslubókinni sem fylki eða arreis. Og hérna yfirleitið við byrjum á inngangi að fylkjum, tölum svo fylki í fallaköllum. Meira svo í kafla 7.3 forritun með fylkjum og tölum svo margvíð fylki í lokin. Þá byrjum við á þessari kynningu á fylkjum og fylki eru almennt notuð til þess að vinna með safnagögnum af sama tagi. Til dæmis lista af nöfnum eða lista af hitastigum. Og af hverju þurfum við þá fylki? Já, það eiginlega vegna þess að öðrum kosti verður mjög erfitt að forrita vinnslu, til dæmis gerum ráð fyrir því að við séum með viljum halda utanum 5 niðurstöður eða niðurstöður úr prófum af 5 nemendum eða 100 nemendum eða 1000 nemendum. Hvernig getum við gert það ef við ætlaðum einhverjum að nota breytur? Jú, við þyrftum að gefa þessum 5 eða 100 eða 1000 breytum einhverjum nöfn. Og hvernig myndir maður síðan meðhandla alla þessa breytur? Þetta er mjög langt forut hjá okkur að þurfa að tjekka á 1000 breytunöfnum til þess að til dæmis að finna út hvert væri hver væri hæsta einkun í tilteknu námskeiði. Og til þess að geta einmitt meðhöndlað gögn, safnagögnum af sama tagi, mikið safnagögnum, þá notum við fylki, eða arri. Og getum skilgreintan á þennan hátt sem að hér sést, int skor, hotklofu opnast, 5 hotklofu lokast. Þetta þýðir það að við erum að skilgreina breytunafn sem heitir skor, sem að getur geymt 5 gildi, þar að segja fylki sem getur geymt 5 gildi. Og þetta þá eins og að skilgreina raun 5 breytunafn af tæginu inntekar, sem við getum vísa í sem skor af 0, skor af 1, skora tveimur, skora þremur og skora fjórum. Og gildin sem er inn í hotklúfunum eru kallaðir vísar á íslensku eða subscript eða index á ensku. Og aðtjöðu hérna að fyrsti vísinu byrjar í nulli. Þannig að við erum með í rauninni fjögur svæði, 0, 5 svæði segi, 0, 1, 2, 3 og 4, síðasti vísinu er í fjórum. En fylkið er skilgreint af stærðinni 5. Það er hér í skilgreiningarsetningunni. Nú breyturnar sem að við notum þegar við erum að vísa í tiltekin svæði í fylkinu eru einmitt kallaðar index variables eða subscripted variables. Og fjöldi þeirra er jafn stærðinni sem við notuðum í skilgreiningunni. Hins vegar er stærsti vísirinn, eins og ég nefndi á hann, hann er einu minni heldur en stærðin. Þannig að við skilgreinum stærða á fylki með því að nota stærðina 5, þá byrjar fyrsti vísirinn í 0 og síðasti vísirinn er í 4. Nú, fylki getur í raunverulega geymt gögn á hvaða tagi sem er. En það sem hins vegar gildir er það að alla breytunar, öll gögnun, eru raunverulega á sama tagi. Og þetta er það sem kallað er grunntag fylkisins. Við förum aðeins tilbaka í þessar skilgreiningu okkar hér. Þá sjáum við að við erum að skilgreina hér fylki eða breytu á stærðinu 5, fylki á stærðinu 5, Og þetta er skilgreint sem integer, það því það að í þessu fylki geymum við integer tölur, eingöngu integer tölur, ekki dobbul, því við skilgreinum þetta sem þannig að allt það sem er fylki geymi eru integerar. Nú, við setjum þess að hotklofa utan fjöldan sem við ætlum að nota. Og getum síðan vísað í
tiltekið svæði í fylkinu með því að nota hotkláfu líka, þannig að við getum sagt í forritunarsetningu score af 3. Það þá ein af þessum indexbreytum og gildið innan hotkláfans getur í sjálfu sér verið hvaða sæð sem er svo framalega sem að gildið er af taginu indexar og jafnframt á bilinu 0 upp í size minus 1. Þetta einmitt það sem þarf að passa sig á að nota size minus 1 af því það síðasti vísirinn. Þetta frá 0 upp í size minus 1. Nú, hvernig gefum við þá svona svæði í fylki gildi? Jú, við notum bara gildisveitinga virkjan eins og við höfum gert hinga til. Hér til dæmis int n saman sem 2 og segjum síðan skor af n plus 1 er saman sem 99. Í þessu tilviki þá takk ég eftir því að segðin innan hotklófans er þá segð sem að fær integragildi 3 af því n er saman sem 2 og þá erum við raunverulega að segja hér skor af 3 er saman sem 99. Það að segja þriðja stakið í fylkjunu skor fær gildi 99. Fyrirgefið ekki þriðja stakið, þarna gerði ég einmitt þessa dæmigerðu villu, heldur annað stakið. Fyrirgefið, það þriðja stakið, það byrjar í nulli. Þetta er fjórða stakið. Þetta er fjórða stakið, ég er ennþá að rugla þessu. Þetta er fjórða stakið. Af því að fyrsta stakið er í skor af 0, annað stakið er skor af 1, þriðja stakið er í skor af 2 og fjórða stakið er í skor af 3. Fjórða stakið. Nú, hvernig vinnum við síðan með þessar lykkjur? Fyrir ekki þessa vektora fylki jú, það er mjög algengt að nota einmitt forlykkjur til þess að labba í gegnum fylkin til dæmis hér getum við sagt for i er saman sem 0 i minn er 5 hækkum alltaf í loklykkjunar þá skrifum við út gildið í skora vi er skrifað út hérna sé át off by max mínus skora við endline. Þetta myndi þá skrifa út munin á skori í sérhverju staki í fylkinu og einhverju hámarstölu, max mínus skora við. Við skulum kannski skoða þetta bara hérna í þessu forriti display 7.1. Þá sjáum við hér að í meinfallinu er notandi beðin um að slá inn 5 gildi. Fyrsta gildið, skor af 0, fyrsta gildið, byrjar í 0, er lesið inn að lyklaborðinu og max sem er skilgreint sem integer fær það gildi. Þannig að því ég búin að slá inn eina tölu þá hefur max gildið þeirra tölu. Síðan er hlaupið hérna frá 1 upp í raunverulega 4, af því ég minni 5. Fjórir er þá vísirinn á síðasta stakinu í fylkinu og þær tölur sem á eftir eru lesnarinn skor af i er þá lesið inn af lyklaborði að i hleypur frá 1 upp í 4 og ef að skor af i í sérhverju ítrun í lykjunu er stærinn max þá breytum við maxinu þannig að það innihaldi þá skor af i. Og við lesum inn þessar 5 tölur og svo er í lokin hérna setning sem að skrifar út niðurstöðuna og svo forlykja hleypur frá 0 sem er vísirinn á fyrsta stakinu upp í einmitt 4, í einminni 5 og skrifar út skorið í fylkinu og munin á hæstagildinu og því skori. Þannig að ef við til dæmis keirum þetta hér inn í CodeBlocks. Nú ætlum ég að slá inn bara hérna einhverja runu af tölum.
73852 og þá kemur hér the highest score is 8 the score and their differences from the highest are 7 það fyrsta sem sló inn sem off by 1 því að hæsta score er 8 3 off by 5 það var annars scoreið 8 þriðja scoreið og svo framvegis þannig að það sem er athyglisvert í þessu það að við getum lesið inn í forleikinu inn í fylkið skor af I þar sem að I hleypur frá einum upp í fjóra við vorum búin að lesa fyrsta gildið í þessari settingu hér og ef að síðan að það sem að við lásum inn stærri en hæsta talan hinga til þá breytum við hæsta tölunni þegar við erum búin að lesa inn alla tölunnar og reikna út hæsta tölunna þá skrifum við þetta út hlaupur núna frá 0 sem vísirinn á fyrsta stakkinu upp í 5, skrifum gildin út, skor af I þá skor af 0 fyrst, skor af 1, skor af 2 og svo framvegis, skrifum það út og skrifum líka mismunin á hæsta gildinu og gildinu sem í skorfylkinu í hverju ítrun í rikkinu. Nú, það mjög algengt að nota einmitt víðara fasta, global constants, eða bara constants, þau þurfa svo sem ekki verið víðværir, til þess að skilgreina stærð fylgja. Kóðin verður þannig læsilegri og hann verður auðveldir í uppfæslu eða breytingum og í stað þess að hardkóða einhverja tölur inn í forleikjum út allt forritið, þá miklu betra að gera það á þennan hátt sem að hér sýndur, skilgreina fasta, const int, number of students, munið að það svona venja að hafa fasta í stórum stöðum, og sá fasti hér fær gildi 50. Þegar við skilgreinum síðan stærðin á fylkinu, þá getum við sagt int score number of students. Hvað erum við þá að gera? Jú, við erum raunverulega skilgreina stærðina 50 hérna, vegna svo number of students hefur það gildi. En síðan í forleikinu okkar einhver staðar seinni forritinu og þess vegna inn í einhverju öðru falli, þá hlaupum við frá I saman sem 0 og svo framalega sem að I minni number of students, sem 50, þá gerum við eitthvað. Þannig að hérna sjáum við þá munun í stað þess að hafa alltaf inn í forritskóðan á okkar töluna 50 út allt, þá getum við alltaf vísa í staðin fyrir á fasta number of students. Og kosturinn mitt sá að ef við þurfum að breyta, eins og oft gerist, fjölda stúdenta í þessu tilviki úr 50 sem í 60 eða 70, þá þarf eingöngu að breyta þeirri stærð í skilgreiningu á fastanum sjálfum, en hvergi annars staðar. Þetta stóri kosturinn við því að nota fasta. Nú, flesti þýðendur leifa manni ekki að nota breytur til þess að skilgreina stærðin á fylki. Þannig að við getum í flestu tilfellum ekki gert það sem hérna stendur. Enter the number of students, kemur út á skjáin, við sláum inn einhverja tölu og síðan kemur int score number. Þannig að þessi tala nefnilega ekki þekkt á þýðenda tímanum. Þessi tala eingöngu, þessi tala sem slegin hér inn, hún verður eingöngu þekkt í keislutíma þegar notandi slær þetta inn og C++ leifir ekki að taka frá svæði sem ekki ljóst á þýðandi tíma hversu stórt Það ekki fyrir nú keislutímanum sem ljóst hversu stórt svæði þetta fylki tekur í minni. Þannig að þetta ekki leifilegt. Nú, hvernig þá svona almennt þessi málskipan fyrir fylki? Jú, við erum með tægið, við erum með nafnið á fylkinu og við erum með stærðina. Tægið getur verið á hvaða tægið sem eins og integer, doppul, kar, búl eða einhverjir klasar. Og stærðin verður að vera einhver konstant eða þar ekki verður heldur er æskilegt að sé einhver konstant fasti til þess að gera forriti sveigjanlegra og læsilegra. Og þegar við erum búin að skilgreina fylki okkar,
þá getum við vísað í einstök stöku fylgjuru með rname af 0 upp í rname af einmitt stærðinni mínus 1. Þetta það sem að þarf að passa sig á, stærðin mínus 1 og byrja 0, byrja ekki einum. Nú, hvernig eru þá fylgi geymd í minni? Jó, við höfum talað það að minni, tölum minni samastendur af adressum sem við kallaðu bytes eða af öllu heldur af locations, þar að segja stöðum í minni sem kallast bytes en númerið á bytunum kallast eru adressurnar. Og einföld breyta, hún geymd í svona samlíkjandi bytum og fjöldi bæta sem þarf að nota fyrir sérhverja breytu háð því hver tagið á breytunni til dæmis integer þarf minna svæði færri bæti heldur en dobbul og adressan á einhverju breytu einmitt adressan á fyrsta bætinu fyrir breytuna þegar við skilgreinum svona fylki eins og hér int a6 þá erum við nefnilega að taka frá 6 svæði, 6 breytur af taginu integer og breyturnar geymdar í minni í röð eina á eftir á fætur á eftir hverri annari adressan af 0 svona grunnadressan það raunverulega adressan sem að hinar breyturnar eru háðar þannig að þegar við ákverðum adressuna af 3 þá vitum við hver grunnadressan þar að segja af 0 og teljum síðan bara 3 integer í viðbót til þess að finna a af 3. Þannig að ef við getum til dæmis ímynd okkur það að a af 0 byrji í adressu 1023 og gerum líka ráð fyrir því í þessu dæmi að sérhvert stak í þessu fylki a taki 2 bæti. Þannig að A0 taki svæði 1023 og 1024. Þá spurningin hvar A3? Jú, það hlýtur þá að byrja 3 bætum á eftir A0. Þannig að við þurfum raunverulega að fara 1, 2, 3, 4, 5, 6 bæti fram til þess að vita hvar A3 byrjar. Þar sem að sérhvert breyta í þessu fylki tekur 2 bæti, þá raunverulega þurfum við að gera 2 sinnum 3 til þess að fá út 6, sem eru þá fjöldi bæta eftir að eftir upphafsbæti fyrir af 0. Af 0 í 1023 og ef við leggjum 6 við þá fáum við 1029. Nú allt fylkið hérna nær frá A 0 upp í A 5, vegna þess að þetta var skilgreint sem int A6, tekur 6 svæði, þar sem getur geymt 6 breytur raunverulega. Og eftir að breytur líkur eða fylkinu líkur, þá getur í rauninu hvað sem verið geymt í þeim bætum sem eftir koma. Kannski einhver variable eins og hérna segir named stuff og svo einhver önnur breyta sem heitir more stuff. Og athugið að við getum, það engin breyta raunverulega í A af 6 vegna sem við skilgröndum svæðis af lengdinni 5. Við skilgröndum fylkið af lengdinni 5. En það einmitt mjög algeng villa að vísa út fyrir fylkið eins og heitir. Sko ef við skilgreinum fylkið af stærðinni 6, þá getum við vísað í einstök stöku fylkinu með 0 upp í 5. Og við ættum ekki að vísa út fyrir. Hins vegar, þá fáum við ekki til dæmis villu frá þýðandanum ef við vísum út fyrir fylkið. Við þurfum að passa okkur mjög vel sjálf, sem forritarar, að gera það ekki. Þannig ef að við skilgreinum fylkið af stærðinni 6 með setningu eins og int a af 6 og svo erum við með einhvern integer sem hefur eitthvað gildið 7 þá þýðir það að ef við framkvæmum setninguna a við sem 238 þá fyrst ákvarða gildi af þessari segð sem inn í hotklónum í þessu tilviki það bara breytan e sem hefur gildið 7 og þá stendur raunverulega hér a af 7 sem 238
Við fáum ekki villu frá þýðandanum. Hins vegar það sem við gætum þá verið að gera að skrifa gildi 238 inn í einhverja aðra breytu heldur en inn í fylkið. Akkur það? Jú, það skýrist eiginlega út af þessari mynd sem vorum að skoða áðan að A af 7 ef að þýðandi reiknar út hvar það þá ætti það að vera tvisvar sinnum 7 eða 14 bætum eftir að 1023 byrjar. Það einhver staðar hérna niðri. Og í því svæði erum við ekki búin að taka við það svæði erum við ekki búin að taka frá fyrir fylkisjálft, heldur eru hugsanlega einhverja breytur geymdar í því svæði. Og það sem við erum þá að gera að við erum að skrifa inn í gildi einhverja annara breytna. Við erum ekki að skrifa inn í fylki sem við skilgreindum, heldur erum við raunlega að vísa út fyrir fylkið og skrifa inn í fylki sem einhver, skrifa inn í hérna, einhver svæði sem að önnur breyta á eða tilheyrir. Þannig að þetta þarf að passa mjög vel. Nú, hvernig getum við uppastilt fylki? Við getum gert það á þennan hátt sem er sýndur hér, int children hotklofi 3, saman sem slaufusvíi opnast og svo einhverja tölur og slaufusvíi lokast. Þetta umlega eins konar flýti aðferð sem jafngild því að skilgreina fylkið uppalega og seta síðan inn í einstök stök þess. Children 0 saman sem 2, children 1 saman sem 12, children 2 saman sem 1. Það nákvæmlega sama og hægt að gera með einni setningu þegar við skilgreinum sjálft fylkið. Leið og við skilgreinum fylkið getum við gefið í uppaskildi með því að hafa tölur innan slaufusvega. Nú, ef við erum með of fáar tölur inn í slaufusveganum, þá er restin bara 0. Þannig ef við segjum int a af 10 saman sem 5,5, þá þýðir það að fyrstu tvö stökin í fylkinu, það sé a af 0 og a af 1, fá gildin 5, en restin fær gildin 0. Nú ef við uppastillum ekki neitt, þá munu sumir þýðendur gefa öllum stökunum gildin 0, en það ekki hægt að treysta á þetta. Þetta sem mismunandi á milli þýðanda og þess vegna mjög mikilvægt mitt að venja sig á að uppafstilla gildi á fylkjum sjálfur ef forritmanns háð því að það sé ekki bara eitthvað í stökunum fyrir. Einhverja tölur sem að hérna, geta eyðilegt virkninni hjá okkur. Ef að við viljum sérst að það sé til dæmis 0 í fylkinu í upphafi, þá verðum við bara að sjá til þess sem forritarar að uppastilla fylkið með 0.